Сәләм, дуҫтар, мин бөгөн ошондай хостелға килдем Измирҙә. Тегендә өҫтә ниҙәр башлана шикелле. Насар өйҙәр, насар район. Истанбулда һымаҡ бар бит инде Тарлабашым. Шундайыраҡ. Ярай, дауам итәйек. Сығып ҡарап киләйек. Бында полиция тора, был районға керер алдынан. Был Асланджак Гүндоғду майҙаны. Нисектер миңә бик ныҡ ҡыҙыҡ бындай урындарҙа йөрөргә. Ҡарағыҙ. Бында камераны алып ҡуям инде, всё. Шундайыраҡ урын. Что-то бында көндөҙ ҙә йөрөгән бик комфортно түгел ул. Бер аңлашыла бында ни өсөн бында төҙөгәндәр. Ҡара, бында бөтөн залив, бөтөн Измир. Ҡайҙан дошмандар килә. Уже йыраҡтан уларҙы күреп ҡалып әҙерләнгәндәр. Оборонаға. Улар тегендә кәмәләрҙән высадка эшләйҙәр, десанттар. А, merhaba. Merhaba. İsmin? İsmim Hüseyin ve Leys. Leys. Evet. Ben Nur Sultan. Memnun oldum. Buluştuğumuz için memnun. Böyle bir yerde. YouTuber. Selam. Hi. Abone ol. Evet, abone olunuz. Abi, kaç abone? Ha? Kaç abone? Siktim. Kaç Aa, abone? çok az bence, çok az. Senin abi benim de var. Senin de var mı? Oo. Adım ne? Abi benimki de var. Yalan yok. Abi benimki sonuna kadar gelse. Ben sen çıkarttım editlerimi. Evet, dağıtırsın. Tamam mı? Abi böyle Nur baş parça böyle. parça yap üçümüzü. İmza. İmza. Hello. Merhaba. Merhaba. Siz Türkler? Türk. Türk.